Chéve g̃uarã jepémo omoñepyrũha hikuái ikuave'ẽte ñepyrũma. Ha péa peteĩ tapépe jareko, jajapo, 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 jajapo jahávo ha peichahágui osẽta ñandéve pe ha'etéva hína. Upévare vy'apavẽ jo'a jo'a peẽme pe ko'ã mba'e porãite pejapo haguére, ko'ã mba'e ñanemokyre'ỹ ohechauka hína ñandéve pe guarani pyahu avei, pe guarani tekotevẽva ñande jagueroguata. Pe guarani tekotevẽ ñamotenonde. Péango pe mba'e guasuvéva ha oĩkuri ñanendive angete pe mbo'ehára Ladislao Alcaraz de Silvero ha pe mbo'ehára opyta ñanendive mbo'ehára Valentina Canese ha'e omoakãva Instituto de Lengua ñane sãmbyhyhára Graciela Aquino-pe, mbo'ehára katupyry Carlos Ferreira ha'éva Ita, Guarani rerekuapa'ẽme hendive oúva ko pyharépe, Susy Delgado, Feliciano, ha'éva imbo'ehára ISL-gua, avei ohóma Mario Rubén Álvarez, ha ápe oĩva mbo'eharakuéra ñane mbo'ehaopegua, chupekuéra peteĩteĩ aguyjevete, ikatu ñanendivepa ñamoirũ ko mba'eguasuete ko árape jajapóva. Ndikatúi ñanderesaráivo kóva ko pyharégui hetaiterei mba'e pyahu oñepyrũha guive ko'ápe opaha peve jahecha, ñahendu ha ñamomorã. Upévare jo'a jo'a vy'apavẽ peẽme ha pe vy'apavẽ tuichavéva ame'ẽse mbo'ehára Zulma Trinidad-pe omotenondére kóva ko tembiapo. Chupe g̃uarã ha temimbo'ekuérape g̃uarã ajerure peteĩ jepopete hatã porã ha opavavetépe aguyjevete ha akóinte ñañeha'ã ãichagua tembiapo porãita reheve ñamotenonde jahávo ñamombareteve jahávo ñane ñe'ẽ guarani. Aguyjevete ha vy'apavẽ jey opavavetévape.